18 ҫамрӑкран виҫҫӗн юлнӑ. Ятсӑр сӑрта халалланӑ юрра пирӗнтен чылайӑшӗ илтнӗ. Ҫапах та салтаксем стрелоксен 139-мӗш дивизийӗнчен пулнине сахаллӑн пӗлеҫҫӗ. Дивизийӗн паттӑрлӑхне асра тытса Етӗрне тӑрӑхӗнче Илле тӑвӗ патӗнче Ржев ҫывӑхӗнчи ҫапӑҫӑвӑн сыпӑкне чӗртсе тӑратӗҫ. Ҫарпа истори реконструкцийӗ ҫурла уйӑхӗн тӑваттӑмӗш пиллӗкмӗшӗнче иртӗ. Шупашкарта йӗркеленӗ стрелоксен 139-мӗш дивизийӗ шӑпах Десна тӑрӑхне эшкерсенчен хӑтарнӑ. Салтаксен паттӑрлӑхне пуҫ тайса ятсӑр сӑрт мемориал комплексӗнче иртнӗ ҫулта асӑну хӑмине уҫрӗҫ. Ӗҫ-пуҫа Чӑваш Енрен пысӑк ушкӑн хутшӑнчӗ. Ӑна вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров ертсе пычӗ. Вунултӑ паттӑр ҫак сӑртра канлӗх тупнӑ. Ятсӑр сӑрта хӳтӗленӗ кашни салтак ятне палӑртнӑ кунта. Авӑн уйӑхӗн 17-мӗшӗ Калуга облаҫӗшӗн сӑваплӑ кун. 1943 ҫулта совет салтакӗсем Калуга облаҫне тӑшмансенчен хӑтарнӑ. Ҫак пулӑмсене халалласа Илле тӑвӗ патӗнче Ржев ҫывӑхӗнчи ҫапӑҫӑвӑн сыпӑкне чӗртсе тӑратӗҫ. Реконструкцие 11 регионтан 150 ҫын хутшӑнма палӑртнӑ. Кӑҫал техника та чылай пулмалла. Вӗсем вӑрҫӑ ҫулӗсенчисем. Ку вырӑна суйласа илни ахаль мар. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче кунта хӳтӗлев чикки чавнӑ. Сӑр юхан шывӗ кирек хӑш истори тапхӑрӗнче те стратеги енчен пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Атӑлҫи Пӑлхар вӑхӑтӗнче те, Хусан ханлӑхӗ ҫулӗсенче те, Мускав патшалӑхӗ чухне те. Малашне ҫак истори тапхӑрӗсене те фестивале кӗртме палӑртнӑ. Кӑҫалхи реконструкцие вара шӑматкун ҫурла уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче Чӑваш наци телевидени эфирӗнче те курма пулать.